Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 2 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten nouvel tanto, le de frer Soopramanien, Fabio e Dario, ansanm avek Gérard Bastienne, pou fer 30 an prizon pour lofans konplo pour enport drog e trafik imen. Gouvernman i siny en nouvo lakor avek lakonpannyen Adamantine Energy Limited pour fer leksplorasyon petrol Sesel. Lazans Transpor lo Later pe al kontinyen travay pandan wikenn pour fini repar sa pon ki ti'n kase pa lwen avek terminal bis Anse aux Pins. Touzour dan bilten, Minister Finans in dir ki en pti pe plis ki 7.6 milyon roupi in servi pour pey dimoun ki zot lapey i mwens ki 9000 roupi. En group paran e dimoun ki pran swen avek zanfan ki annan bezwen spesyal in pas atraver en formasyon pour konpran sa bann zanfan pli byen e ed zot dan zot devlopman. Nou pou osi annan etidyan e ansenyan sorti dan serten lekol segonder e partisipan sorti Rodrig ki'n ganny zot sertifika apre ki zot in aprann ki mannyer pour sante, danse e fer tanbour moutya dan en latelye 2 zour. Aprezan nou al lo bilten. Fabio ek Dario Soopramanien ansanm avek Gérard Bastienne in kondannen pour plis ki 60 an prizon pour lofans konplo enport drog e trafik imen. Zot ti pas ankour bomaten e lefe ki Sef Ziz Lakour Siprenm in ordonnen ki santans i mars ansanm, tou le trwa pou fer 30 an prizon. Le de frer Soopramanien, Fabio ek Dario, e Gérard Bastienne, tou le trwa ti enplike dan ka lenportasyon 130.58 kilogranm rezin kanabis ouswa hashish. E dapre prosekisyon, ti osi annan eroin ki ler ti ganny anmase dan lanmer, bann sak ti vid, me tes ti pozitif pour eroin. Prosekisyon dan sa ka ti servi zimaz ki avyon Lafors Aeryen Sesel ti donnen ki montre dimoun abor bato Flying Fish pe zet plizyer keksoz dan lanmer. Plis ki 130 pake hashish ti ganny ranmase, ansanm avek 16 sa bann pake vid ki ti teste pozitif pour latras eroin. Sa lenportasyon i osi lye avek ka trafik imen. La ka kont sa trwa kondannen i ki konman garanti pour sa kargezon drog, zot ti fer lesanz en debri stoke en zonm Seselwa ki ti ganny war lo en dav Iranyen. Ti annan 11 Iranyen abor sa dav e zot osi pe ganny akize pour lofans trafik imen. Pour premye sarz, konplo pour enport eroin, Fabio, Dario ek Gérard in kondann 20 an prizon ek en lamann 300 000 roupi sakenn. Pour sarz konplo pour enport rezin kanabis ouswa hashish, sa trwa zonm in kondann 30 an prizon avek en lamann 500 000 roupi sakenn. E sarz trafik imen, premye kondannen Fabio Soopramanien in kondann 20 an prizon ek en lamann 500 000 roupi, dezyenm kondannen Dario Soopramanien, 18 an prizon ek en lamann 300 000 roupi. E Gérard Bastienne in kondann 15 an prizon ek 200 000 roupi lamann. Ki fer ki Fabio Soopramanien in kondann en total 70 an prizon ek en lamann 1.3 milyon roupi. Son frer Dario Soopramanien, 68 an prizon ek en lamann 1.1 milyon roupi, e Gérard Bastienne li, in kondann 65 an prizon ek 1 milyon roupi lamann. Sef Ziz Lakour Siprenm in ordonnen ki tou bann santans i mars ansanm, ki vedir sa trwa zonm pou fer 30 an dan prizon. E si sa bann lamann, ki fer en total 3.4 milyon roupi ansanm, pa ganny peye dan 14 zour, tou le trwa pou kondann ankor 5 an ki pou mars ansanm ek zot santans. Sef Ziz Ronnie Govinden in osi ordonnen ki NDB Stoke, ki ti viktim trafik imen dan sa ka, i ganny 500 000 roupi konman konpansasyon. Lakour in ordonnen ki sa sonm i ganny tire dan lamann ki sa trwa kondannen i ekspekte peye. Dapre levidans donnen ankour, Bistoquet ti ganny anmennen abor bato Flying Fish e ganny esanze pour sa kargezon drog le 31 Oktob lannen pase. Lafors Naval Endyen ti entersepte sa dav e dekouver Bistoquet abor ver milye Novanm. E son le 25, Andy Bistoquet ti retourn Mahé. Bato Flying Fish ki ti ganny servi dan bann tranzaksyon in ganny sezi. E lakour in donn de opsyon. Swa lapolis maritim, ouswa gard lakot i servi sa bato. E pour okenn laranzman an sa ki konsern sa bato, se lakour ki bezwen fer desizyon. Lakour in osi ordonnen ki tou dokiman vwayaz sa trwa kondannen i ganny garde avek Rezistrar Lakour ziska 2 an apre ki zot ganny large prizon. Ki vedir ki se 2 an apre ganny large prizon ki zot pou kapab vwayaze. Letan ki sa trwa kondannen in fer lo rimann pou tire lo zot santans. E pour sa 11 Iranyen zot pou kontinyen rimann. Sesel in siny en lot lakor pour fer leksplorasyon petrol ki ekspekte anmenn en gran kontribisyon finansyel anver pei. Sa lagreman i ant gouvernman Sesel, lakonpannyen Adamantine Energy Limited ek Petro Seychelles. E gouvernman Sesel i dir si lanvironnman i an danze akoz sa leksplorasyon, i pou met en lafen avek sa lagreman. Sa lagreman ant gouvernman Sesel, Adamantine Energy ek Petro Seychelles i pou en peryod 34 an, 9 an pour leksplorasyon e 25 an pour retir petrol oubyen gas si i ganny trouve. Sef Egzekitif Petro Seychelles, Patrick Joseph, i dir Adamantine in ganny direksyon pour fer son leksplorasyon ki apepre 9000 kilomet kare. Zot landrwa ki zot in swazir, en landrwa ki nou apel le Southern Shelf, i apepre, si ou mete kekfwa 80 kilomet sides avek Mahé, menm landrwa kot Ophir ti ete oparavan. In ganny estimen ki i kapab annan 200 bilyon barik delwil dan sa landrwa. Me menm si sa lekspedisyon i fini parey lezot oparavan, kot petrol pa'n ganny dekouver, Sesel pou benefisye avek en serten sonm reveni dapre sa lagreman. E si petrol oubyen gas i ganny dekouver, sa i vedir plis reveni. E Petro Seychelles i dir zot fyer ki zot transparan dan zot rikord finans. I bezwen pey en rental lo sa area ki i pe explore, e sa rental i vin 10 dolar par kilomet kare. I annan sa ki nou apel en education bonus. Sa zot bezwen pey 100 000 roupi toulezan. 100 000 dolar, eskiz mwan, toulezan. E sa i al pour train bann lokal. Lo premye barik ki zot fouye, Sesel i ganny 10% royalty. Even avan sa konpannyen in tir son depans e konmans fer profi. Sa i asire ki depi premye zour ki production i konmanse, Sesel i benefisye, gouvernman benefisye. 10% royalty. OK. E si i en gas, then i 5% royalty. OK. Si i en gas discovery, 5% royalty. Si i en petroleum, oil discovery, i 10% royalty. Once i fini tir son depans, then i konmans fer profi, i annan en tax 35% ki ganny sarze lo sa profi. Si prezan i en discovery ki very profitable, then i annan en additional petroleum profits tax ki nou met lo la ankor pour fer sir ki pei i kontinyen benefisye si i en huge discovery. Minis responsab pour lekonomi ble, Jean-François Ferrari, ki ti siny sa lagreman lo lapar gouvernman Sesel, i koz lo bann mezir sekirite ek proteksyon lanvironnman. Normalman dan lemonn i annan tre pe aksidan, parey in dir, ti'n arive dan Gulf of Mexico, me eksepsyonnel. Laplipar se ler ou pe transporte. Gouvernman i satisfe ki i annan bann mezir ki'n ganny met an plas pour proteksyon ler pe drile. Nou osi anvi konmans reflesir lo ki mannyer sa delwil pou ganny transporte, ler pou ganny eksplwate. Sa i annan diskisyon ki pe ganny fer, ki ongoing, pour nou fer sir ki tou bann risk i ganny minimize e ki nou lanvironnman pa ganny afekte. Okenn moman ki gouvernman i santi, oubyen Petro Seychelles i santi, ki nou kapab al dan en direksyon ki pou kapab afekte nou lanvironnman, nou annan sa clause ladan ki dir nou pa pe donn permisyon pour go that far. Chairman Adamantine, Craig Bridgman, i dir dan sa dernyen 10 an, zot pe konsantre zot bann leksplorasyon petrol dan Les Lafrik, e dir ki proteksyon lanvironnman i vreman enportan pour zot. It's the most important element of Adamantine Energy, our reputation. We hope to be in Seychelles for decades to come and want to make sure that we're welcomed here and that we're your partner. And to be your partner, we have to be very transparent. The first 2 years, we will be doing seismic interpretation and analysis. We will be reprocessing, okay, a lot of the existing data that already exists, okay? And we're working very closely with Petro Seychelles to come up with a definitive plan as to whether or not more seismic is needed, okay? Or if there's enough hydrocarbon potential to proceed to drilling. But just so everyone is aware, any drilling would be, first of all, has to be approved by the government and Petro Seychelles and the people of Seychelles, but that would be several years away. E ver lafen bilten, nou pou annan en reportaz lo listwar resers petrol dan lanmer Sesel. Travay reparasyon lo sa pon ki trouve obor terminal bis Anse aux Pins pou entansifye sa wikenn. Sa pon ti kase mwan pase, e se zis sa lanmwatye ki ti'n defonse ki'n ziska prezan ganny repare. Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parenda Herath, in dir ki zot pe esey zot mye pandan sa wikenn pour termin travay reparasyon lo sa lot lanmwatye pon, akoz zot pa anvi ki trafik i bloke letan lekol i repran semenn prosenn. Depi ki travay reparasyon in konmanse lo sa pon ki ti'n defonse mwan pase dan zanmiran terminal bis Anse aux Pins, trafik pa pe sirkil parey labitid. En morso sa kote semen ki al dan direksyon sid ti'n fermen pour permet travay reparasyon irzan lo sa pon. E la, vi ki lekol pe repran semenn prosenn, i annan motoris ki konsernen ki travay pa ankor terminen lo sa pon, akoz dan bomaten trafik ki pe al dan direksyon lavil i souvandfwa bloke depi Anse aux Pins ziska Pointe Larue. Parfwa menm, apre 4 er, i annan konzesyon trafik. Lekol pe al konmanse, dan bomaten i en hazard pour nou. Trafik i en problenm, monte, desann. Akoz nou annan en kantite dimoun ki anmenn son bann marmay kot lekol Anse aux Pins. In osi annan konsern ki Lazans Transpor lo Later pa'n met lansenny apropriye lo semen pour averti trafik depi byen boner ki annan travay reparasyon lo sa morso semen, sirtou aswar letan i annan en mank vizibilite. Letan nou lekip ti al filmen sa landrwa semenn pase pandan lannwit, ti napa okenn lansenny pour fer konnen motoris ki zot pou bezwen sanz semen akoz travay reparasyon. Ti annan zis barik, konn ek riban ki ti'n anserkle sa kote pon ki kontrakter ti'n repare. Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parinder Herath, i dir ki ti annan lansenny pour trafik dan sa landrwa, me malerezman dimoun i detri sa bann lansenny. Premye zour, dezyenm zour, nou'n mete signage nou. I annan signage ki tou le swar nou perdi. E i en keksoz ki komen avek tou nou bann proze ki nou fer lo semen. I annan plizyer landrwa kot nou met signage, nou kit konn, e demen bomaten letan nou vini nou pa war nanryen. E nou kontinyelman sey ranplase, me selman i vin en limit kot nou osi, either nou napa dan stok, oubyen nou war li petet i pa neseser dan sa lespas, akoz ki nou'n fer Anse aux Pins par egzanp, i annan bann plak feray ki'n ganny mete. Alors transpor i kapab pase lo sa bann plak feray. E sa landrwa ki ti'n ganny bloke, menm si napa bann siny depi lwen, i annan bann tape ki'n ganny mete e i annan de trwa konn ki deza la. Dapre Msye Herath, zot in fek fini met koltar lo sa lanmwatye pon ki'n deza aranze e trafik pou byento kapab servi sa kote semen. E ki pandan wikenn zot pe al tap tou pour repar sa lot lanmwatye pon ki pli pre avek lekol primer Anse aux Pins. Slab ki pou servi pour repar pon in fini pare e kontrakter pou zis bezwen met zot an plas. Lo sa lot bout, i annan bann slab ki nou'n bezwen precast e nou'n bezwen esper sa 3 semenn pour sa bann slab cure. Akoz sa groser slab, nenport beton, i annan son letan cure avan ou kapab met an plas e osi avan ou kapab les trafik pas lo la. Nou pe al sanz sa bann slab wikenn ki pe vini e i annan en travay entans ki nou pou fer lo Sanmdi avek Dimans pour nou kapab konplet sa proze. Nou ekspekte by Dimans pour nou kapab sanz tou sa bann slab e nou pou sey nou mye pour nou kapab met sa koltar osi lo sa bann slab Dimans, ki semen i ava pare pour motoris servi Lendi bomaten, pour nou kapab pa koz okenn lenkonvenyans pour trafik, sirtou letan lekol i konmanse. Travay reparasyon lo sa lot lanmwatye pon pou kout 172 000 roupi e se lakonpannyen RJH Construction ki annan sa kontra. Travay lo sa lot morso pon ki'n fini repare ti kout 98 000 roupi. Msye Herath in azoute ki pou annan lansenny apropriye pour trafik letan travay reparasyon pe deroule pandan wikenn e in osi lans en lapel pour piblik pa fer okenn vandalizm lo zot lekipman. Gouvernman in servi en pe plis ki 7.6 milyon roupi pour pey lasistans tanporer pour dimoun ki zot lapey i mwens ki 9000 roupi. Sa ti ganny fer sorti pandan en konferans lapres avek Minister Finans bomaten, letan ki zot ti pe donn en mizazour lo lenplimantasyon bann mezir pour soulaz dimoun ek reveni pli ba. Dapre statistik Minister Finans, 15 928 dimoun dan 19 812 ki ti'n fer laplikasyon e kalifye pour ganny lasistans akoz zot saler i mwens ki 9000 roupi, in fini ganny asiste. Sa i konpri travayer gouvernman, travayer sekter prive ek bann dimoun ki ganny asiste avek Lazans Proteksyon Sosyal, ASP. Lo kote peyman bil kouran, dan 641 dimoun ki ti'n fer laplikasyon, 521 in fini ganny asiste. Direkter Zeneral Departman Planifikasyon Nasyonal, Lenny Palit, i dir ki retar dan peyman i prensipalman akoz difikilte ki zot pe rankontre pour fer larzan pas atraver labank. I annan serten accounts ki dormant, ouswa ki aktyelman inaktiv. So, annefe, kanmenm nou ti pe esey pous sa peyman, i pa ti pou pase senpleman akoz status sa account. Ki nou'n aktyelman fer, nou'n al esey koz ek Bankers Association pour esey gete si zot kapab donn en pti gin lasistans kot i konsern sa bann account dormant. So, ki nou pe esey fer ozordi, i pou esey pous sa as much as possible. Kanmenm, ou pou war ki i 99.6%, i zis 0.4%, zis pour montre war ki i 99.6%, i zis 0.4%, zis pour montre ou ki degre difisil sa legzersis i ete, sa i still 68 aplikan ki pa'n ganny zot benefis, senpleman akoz sa volim tranzaksyon ki ti neseser pour fer sa ganny pase. Lenformasyon banker ki pa konplet, mank kominikasyon, napa kont labank, i parmi plizyer defi ki Msye Palit i dir zot in fer fas avek letan zot ti pe fer sa legzersis. I annan en group dimoun ki pa ti ganny captured, me selman nou pe fer neseser pour fer sir ki nou recheck sistenm e pour fer sir ki sa i ganny aziste. E of course, kot i konsern lenformasyon ki pa konplet, kot i konsern sistenm banker, i annan enn de lenstan kot perhaps en bank account in ganny donnen mal, ti annan en zero avan en N, en N avan en zero. La nou bezwen personally call up at least en 40 dimoun, zis pour fer sir ki zot bank account i aktyelman bon. Of course, kot i konsern en payslip, nou'n war ki serten levidans napa en standar dan lenformasyon ki ganny kolekte, e kanmenm i annan bann aplikan ki rightfully so, zot dir lo zot payslip zot ganny sa valer, me selman i difisil pour verifye si sa is en payslip ki ou kapab dir i aksepte dapre bann regilasyon an plas. Lo kote sekter prive, kot bann laplikasyon ti pe fer dan distrik depi le 26 Zilyet ziska le 18 Out, Msye Palit i dir ki plis laplikasyon in sorti dan distrik Baie Ste Anne Praslin, e La Digue li i distrik avek pli pti gin. Nou annan en lyen direk avek 27 distrik. Sa ti involve linking up sistenm avek internet atraver aplikasyon. E annefe, sa 27 distrik in koordine ek kanmarad, in fer vreman bon louvraz. E any issues ki zot ti annan, si ti annan any queries, zot ti santraliz sa avek tim validasyon ek mwan menm, ki nou kapab aktyelman ed zot e asiste si ti annan okenn bann defi teknikal, ouswa si ti annan enn de defi kot i konsern aplikasyon. E of course, mon bezwen repete ki sipor teknolozi ti enn ti fenomenal. I ti difisil pour kapab fer sa, me the fact ki nou'n kapab process plis ki 17,000 aplikasyon dan lespas letan, e fer sir ki accurate, menm li, i ti en achievement, fransman. Msye Palit in osi dir ki bann dimoun dan sekter prive ki'n kalifye akoz zot lapey i mwens ki 9,000 roupi, in ganny back pay pour mwan Zilyet. Sa i osi enkli bann ki kalifye pour peyman bil elektrisite, ki osi konpri travayer gouvernman ek bann ki ganny asiste avek ASP. Sesel ek Gambia in etabli en relasyon lesanz lenformasyon ek ekspertiz pour ede amelyor sirveyans zot bann lantrepriz piblik. En delegasyon sorti Gambia i dan pei depi Sanmdi pase, kot zot in diskit avek plizyer lotorite, parmi National Tender Board e Biro Oditer Zeneral, osi byen ki plizyer lantrepriz piblik. Dan zot dernyen zour ozordi, zot in rankontre Sekreter Deta dan Minister Finans, Patrick Payet. Osi prezan ti Sef Egzekitif Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik, Georges Tirant. Sekreter permanan kot Minister Finans Gambia, Abdoulaye Jallow, in dir ki son pei pe fer plizyer reform e sipervizyon bann lantrepriz piblik i tonm dan kad reform ekonomik. Zot in swazir Sesel pour etabli sa relasyon lesanz lo rekomandasyon Labank Mondyal e Fon Moneter Enternasyonal. Msye Jallow in dir ki lakantite lantrepriz piblik ki swiv bann lalwa i o, in azoute ki Lasanble Nasyonal son pei pou debat lo en prozedlwa lo sirveyans lantrepriz piblik tre byento e vin avek en komisyon en pe parey Sesel i annan pour sirvey zot bann lantrepriz piblik. Dealing with SOEs, it's not as easy as so many people have think, especially on compliance issues. Back home, our National Assembly have a lot of compliance issues with state-owned enterprises, particularly as it relates to the audit, the submission of the final audit of state-owned enterprises to the National Assembly. So if the compliance level here is very, very high, so that's one of the key observations that we have noticed that is a very good thing as far as oversight is concerned. De son kote, Sef Egzekitif Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik isi Sesel, Georges Tirant, in dir ki bann lantrepriz piblik Gambia i pli avanse ki Sesel an term performans. In azoute ki i osi rol PEMC pour fer ki bann lantrepriz piblik i donn rannman e pa vin en fardo finansyel pour gouvernman. Zot in konmans siny bann lagreman lo performans bann board. E board li from la, i siny lagreman avek CEO, CEO i siny lagreman avek tou son management an desandan. En pe parey dan result based management ki dan public service pe annan. Nou pe kontinyen sanz bann dokiman. I annan dokiman ki nou annan lokal, zot osi pe sanze. Bann ki dan public domain, parey nou bann code of governance, nou lalwa egzistan, nou ownership policy. Apre, nou annan bann dokiman ki nou'n gannyen avek IMF ek World Bank, ki bann training manual, ki byento nou konstri bann training, bann dokiman lo kote ki mannyer ou assess fiscal risk. Byensir nou pou lead zot, e osi kot nou'n ganny lead ek bann pei enternasyonal, parey Lanmerik, nou'n deza fini gid zot. Par egzanp, lo kote automation of data, vomye pa esper parey nou esper 13 an pour al konmanse. Mon ankouraz zot konman day one, al rod finansman pour met sa, pour ki bann figures ki antre i automated, ou pas plis letan dan analiz figures ki ou pe al met figures lo computer. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in lans en lapel avek bann landrwa travay pour adopte en mezir ki posib dan lanvironnman travay fleksib pour amelyor prodiktivite dan travay. Minis Francourt ti lans sa lapel pandan en vizit kot lotel Fisherman's Cove e Story Hotel, kot i ti rankontre nouvo direkter sa de lotel, Jelena Ognjenović. Bann travayer sa de lotel ti eksprim zot satisfaksyon ki zot in kapab rankontre minis pour koz lo zot bann preokipasyon. Pandan rankont avek ladministrasyon sa de lotel, Minis Francourt ti profit lokazyon pour ensiste lo nesesite pour adopte bann bon latitid a tou nivo, sa i a kontribye pour anmenn en bon lanvironnman travay. En group paran e carer bann zanfan ki annan bezwen spesyal i aprezan konpran pli byen ki mannyer pour ed sa bann zanfan. Sa in atraver en formasyon 5 zour ki'n fer semenn pase kot Care House. Se Fon bann zanfan ki'n finans sa formasyon. ADHD, disleksi, otizm, pour serten, sa bann mo i zis bann keksoz ki ou tande dan langaz medikal. Me pour sa group madanm ki ti'n rasanble kot Care House, sa i bann kondisyon reel ki zot pe vwar toulezour. Souvandfwa, dimoun avek enn ou plizyer bezwen spesyal i vwar zot ek zot manm fanmir pe soufer an silans. Sa in zisteman enn bann pwen ki'n sorti pandan sa formasyon 5 zour, kot en group paran e dimoun ki pran swen ek zanfan ki annan bezwen spesyal in aprann plis lo bann diferan kondisyon e osi ki mannyer pour pli byen ed sa bann zanfan dan zot devlopman. Sarenta Luther, en profesyonnel dan domenn sikolozi, in deside fer sa formasyon anliny avek defi ki bann zanfan ek bezwen spesyal ensi ki zot paran ek carer i rankontre toulezour. Bezwen what, find out the why. Why is it happening? Akoz sa zanfan pa pe kapab settle down dan laklas? The goal of this training basically was to just give them en pe bagaz, en pe training, en pe capacity building pour ed zot osi, pour zot kapab fer zot louvraz pli byen, e pour zot osi konpran ki mannyer sa bann keksoz ki arive ek sa zanfan, oubyen ki mannyer kondisyon i afekte sa zanfan. Nou ti a kontan sa bann partisipan i sorti avek ozordi apre sa training. Mon ti a kontan ki sa bann partisipan, zot at least, zot kapab fer en plan d'aksyon pour sa zanfan ki zot travay avek, e en plan d'aksyon pour zot lekor as well, pour zot kapab konnen ki mon kapasite, dan ki rol ki mon sipoze pe fer sa, ki mon kapasite dan mon rol pour mon ed sa zanfan. Apre, mannyer mon pou ed sa zanfan ek bann diferan problenm ki sa zanfan i annan. Pour pran swen avek en zanfan ki annan bezwen spesyal pa en louvraz ki fasil. Me pour Judy e Hada, sa i form par zot lavi toulezour. Eski i annan ase sipor pour bann zanfan avek bezwen spesyal e bann dimoun ki pe pran swen avek zot? Mon war pour dir ki i annan sa posibilite pour nou ganny plis led. Akoz mon war pour dir i annan dimoun ki pare pour ede, me still mon war pour dir i manke, i zis parey Sarenta pe fer, which ki it's a big help lo en kote. Akoz i pe ed bann paran, bann carer, pour nou konn en pe plis mannyer nou pou handle bann sitiasyon. Espesyalman letan en zanfan pe ganny bann tantrum, i annan problenm behavior. Atraver sa laklas ozordi, mon ganny laprantisaz pour aprann lo sa zanfan li menm, e lo zanfan an zeneral. Kot bokou pasyans i bezwen. Akoz mwan osi mon manman, mon annan zanfan, i vreman difisil, me selman apre ozordi mon ganny bokou tips how to handle autism, en zanfan normal, en zanfan avek diferan issues li menm li. Pou annan en lot formasyon an Desanm e lannen prosenn, kot bann paran e carer ki ti a kontan amelyor zot konesans e kalite swen i kapab partisipe. Manmzel Luther pe osi mazin ankadre bann ansenyan atraver bann formasyon ki pou ed zot dan zot travay ek laprantisaz sa bann zanfan. En delegasyon sorti kot Lasanble Nasyonal in partisip dan Gran Lasanble Anyel bann parlmanter Commonwealth ki ti fer le 20 ziska le 26 Out, Halifax, Kanada. 65yenm Konferans Parlmanter Commonwealth ti organize par Lasosyasyon Parlmanter Commonwealth. Depite Speaker Gervais Henrie ti sef sa delegasyon. Kelly Saminadin i manm Komite bann Madanm Parlmanter, Churchill Gill i manm Komite Direksyon e Madanm Tanya Isaac, manm Lasosyasyon bann Klerk Lasanble, ti fer parti sa delegasyon. Sa konferans ti devret fer an 2021, me desizyon ti ganny pran pour repous sa konferans akoz bann restriksyon ki ti an viger pandan pandemi COVID-19. Tenm sa konferans sete bann parlmanter enklizif, aksesib, responsab e for, pyer fondasyon lademokrasi e esansyel pour devlopman. Zenn e ansenyan sorti dan serten lekol segonder e partisipan sorti Rodrig in devlop en nouvo lapresyasyon pour lanmizik moutya apre ki zot in aprann sante, danse e fer bann tanbour moutya. Sa in atraver en latelye 2 zour ki Creative Seychelles Agency e Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar in organize. Sa bann partisipan in resevwar zot sertifika pandan en seremoni ki ti fer apremidi kot Sant Konferans ICCS. Bann zenn partisipan i demontre sa ki zot in aprann pandan sa 2 zour. La zot pe bat tanbour, sante e danse. Bann talan ki zot menm zot pa ti krwar zot annan. Apre sa latelye, se avek bokou lafyerte ki sa group partisipan ti al sez zot sertifika. Apard son sertifika, Jael Hélène ti ganny kado en tanbour avek anbasader onorer pour kiltir, Patrick Victor, pour son partisipasyon ki'n ganny dekrir konman egzanpler e aktiv. Mon pa'n zanmen konn zwe moutya, e mon pa'n zanmen konnen avek ki i fer. Prezan zis in pas, en lide in pas dan mwan, in dir mwan, akoz mon pa partisipe, vin get en kou pour kapab konnen demen. So la mon vini, mon la mon konnen, vini. Mon aprann mannyer pour tir lapo lo kabri, ya, epi mannyer pour mete, selman pour Seselwa pa tro fasil, e pour Morisyen fasil, 1 er tan ou fini. Wi. Dan sa 2 zour la, ou'n aprann mannyer i bat tanbour, tanbour moutya osi tou, non? Wi. Organiz en kou pour nou. Apard bann zenn, bann ansenyan ti osi pe pran par dan sa latelye, e zot dir ki zot in aprann bokou, e zot pou pas leksperyans avek lezot koleg e etidyan dan zot lekol respektif. Sa i pou benefisye mwan akoz mon kapab pas sa lenformasyon avek bann zanfan dan mon klib leritaz pour edik zot en pti pe lo nou kiltir li menm, ki tre enportan, akoz i pa zis kiltir, me i edikatif tou. Pour mwan, nou pou war ladiferans ant tanbour moutya Sesel avek tanbour moutya Rodrig. E pour sa, mon krwar i pou benefisye nou en pe. Nou a kapab petet kanmenm nou pa ava fer en tanbour, me nou ava annan sa gidans pour nou kapab dir marmay mannyer nou'n fer. Mon leksperyans pour mwan, ler in fer sa lakol avek mayok, i parey en lakol evostik, wi. I kole menm. So, ler zot in met sa lakol lo la, apre zot in anmar li avek sa lakord rafya. So, mon war li pli fasil. Mon mazinen ki kiltir i ava organiz ankor sa bann sesyon, akoz letan ou pe gete, wi, zanfan i konnen moutya, nou konn sa mo, nou konn sa danse, me ozordi i annan trwa konponan ki'n antre ladan, zanfan in ganny sans danse, sante, menm zot in ganny sans pour aprann ki mannyer konpoze, akoz ti konpoze, e i donn plis sans, plis valer ler zot pe fer en keksoz. Partisipan sorti Rodrig, Philippe, i dir i vreman apresye pour aprann sante, danse e fer tanbour moutya Seselwa. Toultan mon tande sega moutya dan Sesel. Me ozordi mon byen, byen kontan, kan mon vin la, mon trouv sega Sesel, sega moutya la, e sa mon trouv li dan mon lizye. Mon deza vin Sesel. Mon ti vin Sesel konman artis, ti vin danse sega tanbour menm. Me mon pa ti ankor deza tann sa, ler mon tann sa moutya la. Ozordi mon trouv li, mon deza konpran moutya la, konman i ete, nou pe vin isi pour nou fer en sanzman avek nou sega tanbour, nou kiltir Rodrig. Ok, ou konman en artis, petet ki mesaz lankourazman ki ou anvoye pour bann zenn pour gard sa kiltir vivan? Mon kontan bann zenn pour sa kiltir pa perdi. Konman mwan osi mon aprann li kan mon ti zenn, mon monte ozordi, mon pa pe dekouraze, mon annan en zenes avek mwan, se pourtan i annan en fiy, i apel Corinne Milazar, ki ava enterese, mon enterese bann garson, bann zenes, tou enterese, eski ladan, en zafer ki i annan lavenir pour demen, nou kiltir pa perdi. Se Creative Seychelles Agency e Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar ki'n organiz sa aktivite. Direkter progranm Creative Seychelles Agency, Margaret Raguin, in remersye bann partisipan e demann zot pour met an pratik sa ki zot in aprann dan sa latelye. Bann organizater e partisipan sa latelye pe donn randevou pour sa gran manifestasyon moutya demen dan lavil. Nou retourn lo en size nasyonal, parey mon ti'n dir pli boner, lentere pour fer resers petrol dan lanmer Sesel ti konmanse de trwa lannen avan ki Sesel ti vin en repiblik. Sa ti dan bann lannen 1960. Annou swiv en reportaz lo listwar resers petrol dan lanmer Sesel. Petet ou ava rapel sa bann lensidan dan bann lannen 1990, kot dimoun ti pe trouv bann boul nwar drol lo lans sorti dan lanmer. Lorganizasyon ki zer leksplorasyon petrol, Petroseychelles, in gard serten esantiyon sa bann pti boul nwar ki bann bout delwil ki'n andirsi sorti dan rezervwar petrol anba lanmer. Sa i enn bann lendikasyon konkret ki i kapab annan petrol Sesel. Lide pour eksplor pour petrol dan lanmer Sesel ti vin apre en resers ki ti ganny fer dan Losean Endyen dan bann lannen 60, ti apel the International Indian Ocean Expedition, kot zot ti dekouver pour dir Sesel i pa parey lezot zil, Mid Oceanic Islands zot apel li. Zot ti dekouver pour dir Sesel i granitik dan son konpozisyon. E letan ou annan sa kalite konfigirasyon koumsa, i likely ki ou kapab annan akimilasyon pour petrol. Sa ti elev lentere bann lakonpannyen pour fer resers petrol dan lanmer Sesel. Ti konmans avek Mobil an 1970, enn ki'n kit son mark deryer se Amoco. Ant 1980, 81, i ti drill sa trwa well ki, ziska ozordi nou konnen sa trwa well ki'n prouve, si ou le, pour dir i annan petrol Sesel, akoz tou le trwa sa bann well ti annan sa ki nou apel oil shows ladan. I vedir bann latras petrol ki ti ganny dekouver dan sa bann pwi ki ti ganny fouye. Apre sa, i annan plizyer lagreman, i annan Enterprise Oil, konpannyen Angle, i annan Texaco, Ultramar, pli resaman i annan Ofi, Afran, konmsi bann konpannyen pli resan. E la resaman nou annan Sub-Saharan Resources Limited, en pti konpannyen osi. Petroseychelles ti konmans konman en konpannyen ki ti apel Seychelles National Oil Company an 1986. Li ti vin letan gouvernman ti realize pour dir potansyel pour annan delwil i huge. Sa lorganizasyon ti atase avek SEYPEC pour 6 an avan ki i ti vin endepandan an 2011 e ganny apele Petroseychelles. Antretan, en katriyenm pwi in ganny fouye par lakonpannyen Enterprise. Ozordi, apard Adamantine, i annan en dezyenm lakonpannyen ki annan lagreman avek Sesel ki ankor an fors. Sa i Sub-Saharan Resources, ki ti siny de lagreman 2018, me ziska aprezan, i pa paret ki annan gran progre ki'n ganny fer. Me Petroseychelles i dir i annan gran posibilite ki i annan petrol Sesel, e pa zis en pti gin. Sa bann boul petrol ki lanmer in anmenn lo lans, lenformasyon ki'n ganny kolekte pandan tou sa bann deseni ek latras delwil dan pwi ki Amoco in fouye, i levidans. Me teknolozi pa ti parey avek ozordi e petet trou pa'n ganny fouye kot ti devret. Kapab image pli byen nou subsurface avek bann 3D seismic, par egzanp, ki nou annan konmela, ki ler Amoco ti drill nou ti napa. E tousala i montre nou pour dir wi, nou annan bann traps, e nou annan bann indications ki montre nou pour dir wi, Sesel i annan gran potansyel annan petrol dan son EEZ. E si nou get bann pei akote nou, par egzanp, Mozambique, ki'n fek fer en gran dekouver gas, sa menm source rock ki'n fer sa gas Mozambique, sa menm source rock ki egziste Sesel. Sa kalite ros ki sa delwil i ganny generated ladan. So sa menm ros ki annan Mozambique ki'n generate sa gas, sa menm ros nou annan Sesel, akoz at one time Sesel ti koste avek East Africa. Petroseychelles in ganny en koleksyon esantiyon ros ki lakonpannyen Amoco ti fouye dan bann lannen 1980 dan diferan profonder kot zot in trouv latras petrol. Parey letan ou pe fer pour regarde si, par egzanp, nou war bann tarball isi, pour regarde ki son kalite ros ki'n kapab pe donnen. Then nou kapab al dan sa sample ki nou panse i sa area e fer bann analiz la pour gete si i annan bann sa ki nou apel source rock potential. Me la ki lemonn pe bouz lo lenerzi renouvlab, eski lentere pour aste petrol pou ankor parey si zanmen Sesel i dekouver petrol? Petroseychelles i krwar ki wi, akoz apard servi petrol konman karbiran, i ganny servi pour fer en kantite lezot keksoz. Par egzanp, plizyer zengredyan dan makiyaz i ganny fer alabaz petrol. Dan lalis zengredyan i annan PEG, ki ekri an let maziskil, parafin, delwil mineral, sa zis pour mansyonn enn de. I osi dan serten lesans. Nou pa bezwen, letan nou tir delwil, servi li zis pour lenerzi. Nou kapab phase out lenerzi, al dan bann wind turbines, al dan photovoltaic, et cetera. Me selman nou pou still bezwen petroleum products. Dan wind turbines, par egzanp, nou pou bezwen lubricate li akoz i pe vire. Nou bezwen lagres. Sa i alabaz petroleum products. Menm si nou pou al photovoltaic, par egzanp, nou bezwen prodwir bann batri. E tou son casing i fer plastik, tousala i petroleum products, ou konpran? So, i pou toultan annan en need pour petroleum products dan lemonn, ziska nou war en alternative. Si delwil i ganny dekouver Sesel, i annan zis serten landrwa ki i pou kapab ganny fouye. Anba plan amenazman lespas maren Sesel, 15% lanmer ki apel Zone 1 i proteze kot pa sipoze annan okenn aktivite ki ganny fer laba. Laplipar i kot bann zil dan group Aldabra. I annan en lot 15% ki apel Zone 2 ki'n ganny dezinyen pour bann aktivite soutenab. I sa morso lanmer ki otour plato Sesel. Li osi i ganny proteze, me i permet annan bann aktivite soutenab e leksplorasyon petrol i tonm ladan. Prezidan Wavel Ramkalawan ti demande ki avan lagreman i ganny sinyen avek Adamantine, plis zefor i devret ganny fer pour fer sir ki lanvironnman i ganny proteze. Minister Lanvironnman i dir zot in fer serten azisteman avek sa lagreman e ki i annan posibilite ki zot pou rod lezot led lo kote teknik ler sa proze i konmanse. Petroseychelles i abord lafreyer ki serten dimoun i kapab annan si petrol i ganny dekouver Sesel. Kekfwa parler zot mazinen pour dir, kekfwa letan ou pou war delwil, i pou dan en gro lakav, konmsi parey dan en lasanm parey la, ranpli avek delwil. Me i pa neseserman mars koumsa, ou pe ganny en ros, e dan sa ros i annan bann pores, bann pti trou, si ou pe mazin parey en ros disab, ki annan tou sa bann pti lagrenn disab. E ant sa bann lagrenn disab, i annan bann pti trou. E sa bann delwil i dan sa bann pore spaces. So, i pa vedir ki Sesel, letan nou pou trouv, si nou trouv delwil, yes, ki konmsi nou pe pran delwil Arab ou Non, non. Parey mon ti a pe eksplik ou. Lafrik, epi nou pe pran pei Arab, Sesel nou la. Letan ou pe get li, pa koup, konmsi si ou pou koup atraver, ou pou ganny ou Lafrik, parey mon dir ou, son crust i 35 kilometers li. Savedir son delwil, zot pe rod li, zot pe rod li la. Nou osi nou crust i 35 kilometers nou. Be in between sa ki la la, it is young oceanic crust. E sa delwil napa en fason pour li sorti ladan, pour li pas la dan sa crust, akoz napa bokou sediments ki'n akimile lo la, akoz i bokou pli zenn ki sa ki la, akoz ou konnen pour dir tou sa kontinan ti ansanm. Atraver nou break-up history, nou'n ganny sa oceanic crust ki form in between. Savedir napa en pathway pour sa delwil sorti la, pour li pas la, pour li vin isi. Savedir sa ki'n form isi la, i pour nou, sa ki laba, i pour zot. E avek sa reportaz byen enteresan ki nou ariv a lafen bilten. Bonn kontinyasyon, pas en bon wikenn e bonswar.